Waweko jami weng obedo i tic. Lutela ma megwa eni weng giloko ki lum i doggi. Kobedo cawa ni giloko tactic me lweny i kom kaka. Opposition en ngat ma ineno opposition en ni gitiyo kwede macalo operative. Lwonga ki nying ni Sandano Felix Alturo the second, larwec pa Luo Community International Uganda. Pol kare dano penya ni in pingo kilwongi ni Sandano? Kilwonga ni Sandano pien kinywala i kare me lweny. Kare ma kinywala obedo i kare ma kineko family members wa madwong adada. Ene nino ma kinywalo ki an. Oweko dano gubedo piny gupenya gupenyo wigi keken giwaco ee latin man dok tye calo toro kimiyo ite nying ango? Oweko kaka ma mega gubedo piny gumoko ni in dong ocakke tin gibilwongo latin eni ni Sandano te lokke ni adong kena. Kakana. Alego ni eni dong pe lweny pa ngat acel, eni dong pe lweny pa Ocwer, eni pe tye lweny pa Ogoni, dok pe eni pe tye lweny pa Alturu. Alego ni lweny eni walwiny lakaracel. Binona me bedo macalo mobilizer oa i kare ma abedo Kampala. Luloki pe myero aculi. Ka itye i loko pa lurok, lurok waco ni aculi tye konyi, nyo giwaco ni aculi tye kony. Ma apokapoka ma tye i komwa obedo cawa ni amito wocwu i ada labongo lum i doga, Uganda tela pe tye ka wot maber. Tela pe tye ka wot maber pingo? Kombeddi cawa ni kikwanyo pig tur ma megwa, kikwanyo joka ma megwa, kikwanyo twel angol ma megwa. Kombeddi cawa ni dong dong gilwongo dong spade dong lwongo gin mo keken dong ma mac bene dong pe ma myero igo ki spade. In dong tela tye ka wot ki ning? Ma nyuto dong te lokke gonyo ningo? Alego wun kaka, lakoyo lok moni latela julu latela ni giweko obedi. Alego ni wun aye wujul latela lutela ma megwu. Dano ma keto gen i kom dano bideno can malit. Alego wagungu piny walegu Rwot Lubanga wek oti mi awor i komwa. Wan macalo lwor, wan luo. Arem ki peko ma watye ka dene eni wakungu waring cungwa piny wek Lubanga owiny lega ma megwa. Kodi redo ma waredo i social media ni waweko obedi, wadwoko jami weng obed i action, waweko jami weng obed i tic. Lutela ma megwa eni weng giloko ki lum i doggi. Kobedo cawa ni giloko tactic me lweny i kom kaka. Opposition en ngat ma ineno opposition en ni gitiyo kwede macalo operative. Gibedo loko maber ka ocito kuca loko gin mukene. Te lokke gonye ningo? Wape ki lutela ma megwa. Amito awocwu macalo kaka. Wabedo piny dok wabedo ki mok ni kacel watwero. Ento tye dul ma megwa ma tye ka cung me neno ni twero pa dano obedo tye. Pien labongo bedo ki twero ma nyuto ni country eni dong pud dong pe wabiye ni watye i lobo pa Uganda, lobo ma nongo tela tye iye. Walego kaka, waloko neno ma megwa, kodi yete ma wayete, ngat moni yeto lawote, ngat moni yeto lawote, kono wek kiwac ni in dok ingeyo piny giweko obedi. Ah, macalo Luo community, Watye ka yelle i yo mapol adada. Watye ka yelle me ribo kaka lwor wek gubed lakaracel. Ma lweny ma watye ka lweny eni bene tye i yo me ribo dano because pe iromo waco ni itye ka ribo dano ento nongo i ot nongo dano tye ka lweny. Eni nongo won gang macar. Amito awocwu lok acel. Amito abokwu ododo. I kare mo apwoyo gin ki opuk. Apwoyo ngeyo ni en edwir matek mada. Apwoyo owaco ki opuk ni opuk kong wapyem pyem ngwec. Ci opuk bene obedo lee maryek. Opuk ne orwako wiye i poka ni opuk ryek ryek mo. Opuk owaco eh apwoyo in imito pyem kweda we? Ci apwoyo owaco wa amito pyem kwedi. Opuk opuk pe obalo apwoyo opuk ocito mobilizing family members ma megi owaco ni pyem tye apwoyo mito pyem kweda. Opuk owaco ki family members ma megi owaco ki latin acel acel owaco ki wazee owaco ki Opuk mo keken wai wubed i kona kona ki kona kona ki kona ka ma wabingwec iye wun weng amito wun wubed wukanne-o. Ka apwoyo ocako ngwec an abitimme calo gin mo muyoma ento nongo wun wuwotte wuwotte wutyeko ngole i nyime. Apwoyo tye ka ngwec, apwoyo neno wa naka nen opuk mukene tuc. Apwoyo wek ah an dong aweko opuko do, opukke dok ongole i nyima ki-ni. O wang tol ka ma dong myero opuk dong otyek ki i ngwec. Ka ma dong amino apwoyo myero otyek ki i ngwec. Apwoyo dok ocito ci nong dok opukke dok otyeko ngwec. Te lokke gonye ningo? Ryeko loyo tek kom. Waweko ryeko ma gitye ka tic kwedwa eni nongo calo ryeko. Wan wabedo piny macalo kaka, waneno ajenda pa kaka tye ngo, rwodi ma mito tic kwedwa, lutela ma mito tic kwedwa, waketo ki piny. Lok me social media kiweko obedi, kombeddi caa-ni watye ki operative i social media ma lok mo keken ma watye ka lokone nongo gitye ka following wun. Watye ki lududut. Watye ki lutungi ki remo, watye ki kukule. Co, kit ma Yucup adek owaco kwede ni Acholi kicika igi peke. Nen acwil ma kwiri, acwil ma gwoko lok i iye ene oti kwede me nene ni ajenda pa kaka kigwoko. Pe tye yo mo ma kiromo jukone ni kaka mo pe obed ki ajenda ma meggi. Gin oweko Lubanga oketo wan watye acwili ni tye tyen lok ka tye. Wan lwor wan oo. Amito awocwu ni can ma watye ka denone eni nyo peko ma watye ka denone eni Lubanga obilarowa macalo kit olaro litino Icrael. Eni ngom kwaro ma megwa. Eni pe tye ngom awila. Ka onongo obed ngom awila, ento giromo kelo woo i komwa. Ento eni ngom kwaro ma megwa, ma watye ki twero me loko iye gin mo keken ma waromo loko iye. Dok amito awocwu kit ma kicoyo kwede i buk me cik ni ngom kwaro nyo customary land is not for sale. Pe iromo loko cik ma nongo dong ikelo joni-o i area moni-ni. Eni lok ma pe tiyo, lok eni lok ma pe wabiye macalo mobilizer pa Luo Committee. Lok eni pe wabiye. Dok an kadi abed macalo mobilizer me Luo Community, dano mukene ah can dano in itye mobilizer pa Luo Community pingo idonyo lakwed loko? Never! Bedo mobilizer pa Luo Community pe gengo tiro dano ni giwot i yo matir. Abilwenyo macalo Acholi, abilwenyo macalo Luo me neno ni Luo owot i yo ma nongo myero guwot iye. Anywar pe giromo bedo ka nywaro Acholi keken. Wan wadeno can pi mwaka 20 angec. Gubedo cawa ni dok kitye ka medo can i kom can. Amito wecwu ni Acholi dyang ma dong obino eni dong dyangwu ma yam orwenyi. Wunen, wabedo piny waneno ni yo ango ma waromo kwanyo ki balalo. Pien pe iromo cito ka bwolo i kin gang ma tye ki peko ni, oo icito iketo ciling ka ume ma nyuto ni itye ka cito ka nywaro dano, nga ma kwero cente gwoko aye kelo cente. Wabimedde ki system me neno ni wapwonyo dano ma megwa, wabimedde ki movement ma walwongo ni kacel watwero. Kakana, eni pe lweny ma mega kena, eni lweny pa wan weng. Kong nongo wapwonyo gen mo ni latela mo obikonyowa. An aneno i Acholi kany latela mo ma romo konyo kaka peke. Lutela-ni weng loko ki lum i doggi, wa rwodi-ni weng giloko ki lum i doggi. Pe tye ngat mo ma an dong aromo gene te ceng mapat ki tipona. Wa tipona bene dong cawa okene dong alworo pien dong cawa okene atamo ni mogo nongo kikelo tipo pa ngat oto aye tye ka wot i ngeta. Co alege ni wabedo ki marre, wabedo ki ribbe. Waweko lok moni arwot ki ota. Wan acwili wawaco ni wan warwot ki oti, arwot ki ota. Alego lok moni ni arwot ki ota ni giweko bedi. Tele moni ma rwodi tye ka tele ni oo an aye abed rwot, oo kono ngo ngo ni giweko bedi. Kong dong kubedo caa ni waneno macalo kaka kede dong rwot pe kong dong water wawoto ma ogoni wa en lawi kalang. Lawi kalang kong dong iwoto i kore. Ka nino ma dong lawi kalang dok orweny dok waneno lawi kalang mukene pien lawi kalang boc mego mere boc mego wa ilwor tum ko. Lwor pe obitum, kadi nek an, tipona pe to. Lek pa lwor pe nekke, dok lek pa dano pe nekke. Iromo neko dano, ento lek dok yub ma Lubanga oketo ni lwor onyo acwali bibedo i anyim pe tye ngati mo ma romo rwenyone. Kare pa kony bene kare pa kony ni wangeyo ni acwali tum, man acwali pe otum, acwali tye ka medde ki kwo. Co amito ajing cwinywu, eni lweny, eni lweny ma dong otum, dok lweny eni kadi dongo wang ogwal. Karene tye ma dongo wang ogwal wan wangeyo kit me tic kwede. Wabitiyo kwede ki diro. Alege ni pe wurweny gen, wuket gen i komwa macalo litino ma megwu, wujulwa i yo mo keken. Meno ngo ma atamo ni myero alok macalo litino luwu? An apwoyo matek.